Športsko-ribolovni klub Pastrva Sirač ima odličnu salmonidnu rijeku Bijelu u kojoj prebiva pastrva, hladnu, brzu vodu s velikom količinom kisika. Od izvora do Sirača rijeka Bijela je bujični vodotok sa znatnom erozijom toka, a nizvodno od Sirača je kanaliziran vodotok. Po prvi puta na rijeci Bijeloj daleko od civilizacije na obroncima Papuka uz kanjon rijeke Bijele održano je ribolovno natjecanje i to prvenstvo Hrvatske u ribolovu grabežljivaca s obale Spin Liga. Ukupno je ulovljeno 513 komada ribe, što je rijeku Bijelu svrstalo u odličnu rijeku za natjecanja u ribolovu pastrva. Dobro je. Ha, si vidio? Došla je. Gdje? Prati i dođe za njim skroz. Baš sam vidio sam sjenu, ono. Ne, spore su, znaš. Hladna je voda. To ti je fora kod tih štapa što on drži ribu dobro, znaš. Kada ćemo završiti za momenama. Logo lige, ne prek toga. Ja se čudi zašto ga nema. Znači bez mobiliti samo. Nadam. Nalio sam ja već. Ja sam litru i pol mineralne spičku. To mi ti ne ostane čisto malo. Da, a? Onda što ne? Dost. 3, 4, 7, 1, 2. Jeski, oči se pravi ove. 6, 7, 13. Bravo majstore. Sve je bio si brz. Dobro. Imaju. Bravo. Što je lijepa. Evo je.
Članovi Ešerde Pastrva Sirač odlično su pripremili stazu i organizirali natjecanje. Uz veliki odaziv članova kojima je bilo atraktivno gledati ribolov i natjecanje svim sucima i natjecateljima pripremili su odličan ručak u prirodi uz degustaciju domaćih proizvoda. Smiri se. Ma da. Ja ću pisao. Možda na ove. Okrene po zubima i jebi ga. Ispod 9.